menuju Allah, ku bawa rindu, menyebut namamu tiap waktu. Langkah berat namun hatiku tahu, kau tujuan yang tak pernah semu. Langit luas menyelimuti doa, Ka'bah berdiri tegak tanpa celah. Rosa kecil di antara semesta, namun dekatmu tiada jarak nyata. Dengar panggilan itu. Ya, apa yang diminum tuh? Air sarang burung. Gift daripada aja sejak Alhamdulillah. Ini topi sarang burung sedap-sedap aja, boleh ambil deh minum. Iya, iya. Terima kasih. Dengar panggilan itu, bisik suci yang syahdu menuju Allah, ku bawa rindu, menyebut namamu tiap waktu. Langkah Oh ini. Oh. Baru nampak filmnya. Kita udahlah saat. Yang lain ini video bos. Anu gambar. Babi ini boleh ambil gambar ya? Sudah. Oke. walau dunia letih. Di padang Arafah, aku berserah. Angin membawa harap yang pasrah. Setiap nafas adalah tasbih. Ji, sana Ji. Boleh. Sudah breakfast saja? Sudah, ya. Mini love, mini love. Nah, Aja Helda. Ya, alhamdulillah. Jadi dia yang siap ini.
luar biasa. Jadi tadi aja lah bilangnya. Ya, itu dibayar 100 bilik ini. Ya, makan apa nih? Ada tak makan makanan juga ada. Ini nak makan ada. Tak nak buka ni lah dulu. Ya. Kenapa kena jawab tu? Tanya tu soalan ke apa ni? Belum lagi, belum. Ya, tu aku terkejut pula ni kenapa gitu ni? Ini biar betul ni. Ambil video saja. Boleh ada. Ada yang Haji punya biaya. Oh, itu dari Haji Malik. Kita tadi tuliskan dia punya 92. Langsung Haji Malik. Oh, dah. Sini je. Haji Malik.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Hajat kita untuk bertemu pada pagi ini nampaknya kesampaian, dan sebagai acara awal majelis kita akan bersama-sama yang ada dahulu untuk baca Yasin dengan satu tujuan yang utamanya untuk sahabat kita Tuan Haji Atong, Tuan Haji Baung, yang saya dipahamkan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilul 'azizir rahim. Innama pada Sayyidina Muhammad salatan tunjina bi'ata min jami'il ahwal wal afati. Jadi bagi pihak pengelola majelis Jalinan Kasih Jemaah Haji 2024 ini, saya merakamkan ucapan ribuan terima kasih yang tak terhingga pada semua haji dan hajah karena dapat melapangkan masa berhadir, dapat menyediakan hadiah dalam pertukaran hadiah, dapat juga menyediakan hadiah cabutan bertuah. Kita akan tengok hari ini siapa yang penuh keretanya untuk bawa balik. Banyak, termasuk makanan di belakang itu perlu dibawa balik, tak boleh ditinggal di sini, insya Allah ya. Jadi sejak yang diciptakan itu mengimbau kembali perjalanan kita sebagai dulur rahmat ketika kita di tanah suci hingga kembali ke Malaysia yang tercinta, khususnya Sabah. Jadi tuan-tuan dan puan, saya tidak bermaksud panjang lebar. Saya ini pantang juga pegang mikrofon. Biasa di sekolah kan, cakap dengan pelajar, jadi takut saya anggap bahwa la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Ini mesti mau sebut hajat. Pasal majlis pagi ini menyambut meraihkan genap hampir setahun para alumni tetamu Allah 2024 2024 ya.
Jadi terima kasih Puan Hajah selaku pengacara majlis. Yang berbahagia Tuan Haji Jasni bin Dadan selaku pengurusi pelaksana pada majlis pagi ini. Saya tengok Bek Haji Maktab 79, KT 85. Saya Maktab 90, KT 1. Jadi 2013. Dan saya juga rasa Tuan Haji Jasni sangat cari penceramah. Ini penceramahnya cengeng. Apalagi tuan-tuan, ibu hajah. Bayangkan Tuan Haji, ibu-ibu hajah, ketika itu belum ada manusia lagi di Mekah. Nabi Ibrahim tanya, wahai Allah, macam mana aku mau panggil, nada orang? Macam mana aku mau suruh? Siapa yang dengar suaraku? Musim itu belum ada handphone, betul? Apalagi mikrofon. Allah bilang apa? Kau seru saja, nanti aku yang jemput, kata Allah. Maka Bapak Haji, Ibu Hajah yang hadir, kita ini adalah antara yang Allah Ta'ala sudah jemput, dan kita menyambut seruan Allah Ta'ala, dan kita berharap semoga seruan yang sudah kita sahut itu setelah kita balik dari tanah suci, momentum kemakburan itu boleh berterusan insyaAllah. Maka pada pagi ini saya berangkat, dan dalam bilik masa di Madinah, zaman kami jemaah haji tinggal di Movenpick sebelah saja dengan pagar Masjid Nabawi. Tuan-tuan tahu kan? Dalam bilik itu kami 4 orang, dan saya sama sempurna macam 2 orang. Jadi tuan-tuan di sebelah Pak, kenapa cakap begitu? Enggak, aku ni YB ku yang suruh pergi. YB ku yang suruh pergi, dia bilang. Kalau aku ni macam belum mau, dia bilang. Saya dalam keadaan budak, tapi merasa perlu. Bukan Datuk Seri Najib yang jemput kita, ya, bukan YB kita. Yang jemput kita bukan kerajaan Saudi, tapi yang jemput kita adalah Allah. Lama dia. Dan itulah pikirannya. Dan ketika dia tidak welcome, tapi dari tuan-tuan sudah lipas haji, tidak ada masalah, bukan mau pergi kan, sudah balik. Tapi kenapa saya cerita ini? Bila sesuatu yang kita tidak redha kepada Allah, maka Allah pun nak mau jumpa dia. Jadi bayangkan, Nabi sudah wafat pun tidak punya kesempatan ziarah makam Nabi, sedangkan sudah ada di tanah Nabawi, berada di hotel Movenpick yang berbintang-bintang. Pasal tak boleh masuk, dia sakit. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, puan-puan aja yang dimuliakan Allah, bila kita tidak redha dengan Allah, Allah tidak redha dengan kita. Makanya kita semua ada pengalaman, betul? Baik pengalaman pahit, pengalaman manis, pengalaman lucu, macam-macam ada. Ya, kalau kita kongsi itu, kita kena bermalam 3 malam di sini. Ya, mau 3 hari, 3. Allah kasih kita satu penanda aras. Allah kasih kita satu apa ini? Bilang orang putih, benchmark ataupun indikator lah. Allah bilang apa? Faman farada fihi minal hajja, betul. Maka Allah bilang apa? Fala rafatha, jangan kita berkata perkara yang keji, yang tak bagus, apa saja. Wala fusuqa, dan jangan melakukan perkara-perkara fasik, ya. Dan jangan kita bertengkar, bergaduh sama siapa saja. Maka Allah bagi isyarat, siapa yang terhindar dari 3 perkara besar ini, maka itulah tandanya haji dan hajjah. 7 kali 7 putaran dengan orang yang tidak pernah putar, dah sama tu. Dan kalau sudah berputar tapi hati masih busuk, maknanya ibadah kita tidak mabrur. Jaga itu, ya. Dan
Saya mau tanya tadi lupa saya haji, tapi mana berat tanggung jawab? Sebelum haji, selepas haji. Selepas, betul kan? Setiap langkah kita, setiap bicara kita, setiap akhlak kita, semua Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang melihat dia sangat mulia, sehingga kemuliaan itu tidak boleh orang buat salah. Padahal kan tidak begitu. Baik, saya kasih satu formula: bertengkar, jangan bergaduh. Maka di ujung ayat itu Allah pesan, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Allah bilang apa? Berbekallah kamu wahai jemaah haji. Paham? Takwa itu diartikan oleh ulama-ulama bahasa daripada kalimah waqa, yaqi, wiqayatan, yang membawa arti teliti dan hati-hati. Jadi Bapak Ibu, para haji semuanya, para tetamu Allah, kalau mau kita punya haji itu maintain kemuliaannya, mesti ada sifat teliti dan hati-hati. Kalau sudah haji, telitilah apa dimakan. Ya, paham itu? Paham kan? Jangan duduk sembarang kedai. Ini asal oke saja. Dapat Allah Ustaz tanya, ikan bukan sembelih. Ya ikannya indah, tapi minyaknya. Betul. Makanya Allah bilang apa? Wa tazawwadu, berbekallah wahai jemaah haji. Dan bekal yang paling kuat, bekal yang paling ampuh, apa dia? Ya. Takwa. Dan takwa itu apa? Teliti dan hati. Teliti dalam ibadah. Kita sudah berbulan putih countdown, Pak. Mengira, hari-hari mengira bila wukuf. Jadi bulan ibil itu hari-hari buka mata sih. Berapa hari lagi wukuf? Nanti saya cerita pasal wukuf, boleh ya? Jadi apa tadi? Berbekallah dengan takwa, teliti dengan ibadah. Ibadahnya kita jangan lagi cincang-cincang. Ya, jangan asal buat. Sambil-sambil tambah pengetahuan, kefahaman dan penghayatan dalam ibadah. Jaga ibadah betul-betul dengan takwa yang membawa arti teliti dan hati-hati dalam kehidupan. Yang kedua, Nabi sebut al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Adapun haji yang mabrur itu, kata Nabi SAW, tidak pernah tunduk di tanah haram. Maka kalau ketundukan itu karena Allah Ta'ala dengan penuh rasa hamba, Allah Ta'ala akan haramkan kita, wajah kita, apalagi masuk neraka, disentuh api pun Allah Ta'ala akan larang. Kenapa? Kita sudah bersujud, kita sudah berdoa, kita sudah berserah diri di hadapan itu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kata ulama-ulama tasawuf, orang yang bertawaf itu adalah orang yang namanya kita manusia, hari ini bersih, petang dia akan normal, kotor, bersih lagi, kotor, bersih lagi. Betul kan? Sebab kita, begitulah kehidupan kita. Tidak ada kita makan satu kali, lepas itu tidak makan sampai bila-bila. Betul kan? Tidak ada istilah taubat kita satu hari, lepas ya. Perasaan tuan putaran tangan saya ini kemana? Macam mana putarannya? Arah tawaf, betul. Pernah tidak tengok di langit cakrawala galaksi macam mana putarannya? Ini anak-anak muda diputar begini. Teleskop kita tidak dapat tengok pasal teleskop mahal. Tapi buku bercerita, saintifik bercerita bahwa matahari berputar pada paksinya manusia. Ada perkara yang sama yang boleh kita buktikan sendiri. Di mana Bapak Ibu yang mulia? Pada DNA kita. Kalau yang di kedai-kedai gunting rambut itu ada yang pusing-pusing itu, bentuknya panjang berputar. Ada kan begitu? Tuan-tuan tahu macam mana putarannya? Putarannya juga melawan arah jauh. Makanya Allah bilang, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh.
Segala yang ada di langit dan di bumi semua bertasbih kepada Allah. Di mana dibuktikan putaran itu adalah tasbih ketika orang sedang tawaf di Ka'bah. Kita putar arah lawan, dan tidak ada satu orang yang berputar di Ka'bah tanpa tasbih kepada Allah. Ittiba, ya, mesti Ka'bah. Tak boleh kita liar-liar mata. Kenapa? Sebab di sini letaknya. Bagi dengan para haji. Ada satu hadis qudsi. Simpan dalam sini. Ya, kata Allah apa? Qalbul mu'minin baitullah. Hatinya orang-orang قال يا نبينا السلام عليك صلوات الله وسلامه Doa 024 telah berlalu pergi. Ketika itu, dengan tetesan air mata, sujud dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba saat untuk berjamrah. Kita berbondong-bondong berjalan bersama. Kita ke sana 45 km, balik 35. Yang kedua, ketiga kita mampu melaksanakannya. Kembali di Kerman. Sekali lagi lebaran hati di atas udara selama 7 jam. Saat itu kapal terbang sangat menggoncangkan. Istri saya berada di tepi, setiap bangkit harus tegang. Alhamdulillah, majlis ini sangat meriah, dapat berhimpun semula dengan sahabat-sahabat Duyufur Rahman dan dapat menyambung, meneruskan silaturahim yang pernah terjalin suatu ketika dahulu semasa di Tanah Suci. Dan terima kasih dan tahniah kepada jawatan kuasa pelaksana. Keadaan majlis ini sangat meriah dan berjaya. Terima kasih. Jimatkan masa, saya minta kita semua di sini lah. Jadi untuk menjimatkan masa. Sekarang kita tiada cukup masa sudah. Diminta semua yang itu jemaah-jemaah perempuan di sini lah. Untuk menjimatkan masa. Cepat-cepat. Bisa. Allah. Dapat. Gambar. Dapat pakai punjo.
Lagi. Yang lain tuh. Ini. Aja, gambar. Sekali tuh. Sekali lagi masuk. Aja, masuk aja. Satu, dua, tiga. Lagi. Gambar. Sini kau tengah. Sini kau tengah. Sini Gozar. Satu, dua, tiga, senyum. Satu, dua, tiga, senyum. Satu, dua, tiga, senyum. Oke. Ini gambar. Syukron. Sini. Satu. Gambar. Itu lagi. Zar, situ Zar. Satu, dua, tiga, senyum. Satu, dua, tiga, senyum. Oleh. Ada lagi. Siapa punya? Ini tolong ada 4 orang ini. Yang belum dapat. Saya bilang macam yang orang ini. Siapa dulu? Ada lagi belum? Ini Haji Amran. Siapa di bagi? Gambar. Apa tadi Haji? Haji puas hati dengan hadiah yang diberikan. Dengan hadiah tersebut dengan seikhlas hati kita membagi. Dengan kira-kira kecil besar nilainya, yang penting ikhlas. Ikhlas dari. Oh iya. Kita buat cabutan foto 10 orang lah dulu ya. Seterusnya Nomor 31. Jazida dapat nomor 19. 30. Jazida. Jazida dapat nomor 19. Gambar. 1, 2, 3, 9. Nomor 50. Oke, baik. Gambar. Nah, sana aja. Seterusnya Haja Hamida dapat nomor 5. Ini. Haja Surya dapat nomor 2. Oke. Sana, gue di tengah-tengah.
Oke, seterusnya Haja Norsia dapat nomor 57. Oke, seterusnya Haja Syaman nomor 32. Makcik Siti, yang saya kasihi, yang saya hormati, yang saya sayangi. Makcik Siti. Oke, seterusnya. Oke, Haja Yana dapat nomor 34. Seterusnya Haja Susana dapat nomor 53. Oke, seterusnya Haja Dani. Sama kamera. Boleh? Saat itu kita saling tak kenal siapa. Lantas sapa menyapa dengan mesra, terasa bagaikan kenalan lama. 13 minggu kita bersama, mencedok ilmu bekalan di dada. Ikatan ukhuwah terjalin kokoh, bersama melangkah menuju Baitullah. Berjalannya waktu tanpa kita sadari, ukhuwah tercipta di dalam hati. Ada sesuatu yang sangat berarti hadir kerana ketentuan ilahi. Di antara kita terjalin tali, ukhuwah terukir di dalam hati, bukan sekadar ikatan biasa, namun persaudaraan yang sangat berharga. Dalam ukhuwah terpancar kasih, saling membantu tiada hiana. Jauhkan diri dari sengketa, eratkan silaturahim penuh cinta. Dengan ukhuwah dunia terasa indah, penuh harmoni tiada resah. Jaga ukhuwah hingga nafas terhenti, agar kebahagiaan kekal bersama. Pertemuan kita harus disyukuri, segala terjadi kehendak ilahi. Kenali diri dengan menginsafi, ukhuwah kita pasti lebih berarti. Meregangkan hubungan setiap kawan, karena ukhuwah kekuatan kita satukan hati dalam bahagia. Walau berbeza adat dan budaya, ikatan ukhuwah tetap menyala, saling membantu segala susah. Itulah indahnya sebuah ukhuwah. Jangan biarkan curiga menyerbuki jala hati, jangan ada yang terlukai. Berlapang dada saling memaafkan, agar persahabatan kekal abadi, bukan sekadar ucapan. Kawan sejati ibarat permata, harga tidak ternilai, tiada berganti.
Andai awan bisa melakar, pasti tercoret kisah kita semua. Kerana kisah kita tiada akhirnya. Andai Muhammad sebuah kisah kesempurnaan, andai Laila Majnun sebuah kisah percintaan, andai Umar sebuah kisah pemerintahan, maka kita semua sebuah kisah persahabatan. Oke. Udah. Bagi siap. 1, 2, 3. Tidak. 1, 2, 3 senyum. Lagi sekali 1, 2, 3 senyum. Oke. 1, 2, 3. Gambar. Mana? Di sana di gambar. Saya gambar sandal saya. Gambar saja ya. Karena sini nampak muka macam-macam. Oke, 1, 2, 3 senyum. 1, 2, 3 senyum. 1, 2, 3 senyum. Oke, ini gambar. Aja gambar. 1, 2, 3 senyum. 1, 2, 3 senyum. Oke aja. 1, 2, 3 senyum. 1, 2, 3 senyum. Nomor 56. 1, 2, 3 senyum. 1, 2, 3. Oke, saya sendiri. Setelah aku dapat 5, kalau dapat alhamdulillah. Oke, nomor 5. Habis itu sekali kecil saja. Sekali kecil saja. Satu saja. Cukup. Satu kali saja. Ini pengurus kita ini. Ada penajib terlepas kalau yang pastalnya itu. Oke. Nomor 66. Oke, terus Sama-sama bisa mau. Sekali jalan. Ada tetap aku masak mana yang kamu bikin pada waktu dapat ini. Oke. Terusnya Haji Madi nomor 17. Siapa sih? Wina. Nanti kok. Waktu Haji Mansur dapat dia kartu. Oke, seterusnya Haji Asmi dapat nomor 24. Kosong aku mau dapat hadiah. Itulah makanya selalu kita buat begini. Jadi kita pilih itu saja. Hilangkan masalah. Dapat. Oke, seterusnya Haji. Boleh. Dua, kasih dah dapat dia pasti lagi aku mau. Alhamdulillah. Oke, seterusnya Haji Saiman nomor 12. Oh, nah ini yang paling betul dia ini. Oke. Dia malam-malam kan tuan. Oke. Oh, saya dah pikir kopi kasih buat turun. Macam ada lain, ada apa yang pas sejak lain. Oke. Boleh patah. Kubur. Mana sudah? Oke. 9. Oh, banyak nih hanya kita yang dilihat kamu tuh ada lagi nih. Dikasih habis nih ada dari sebelumnya jangan terus salah. Dapat cuma pilih ini. Oke, dapat. Kenapa ada kakak? 1, 2, 3. Iya. Oke. Oh iya, lupa. Iya, ini dapat hadiah ketua. Wow. Oke. Kalau itu sampaikan. Oke. Oke. Oke, 1, 2, 3. Tiga.
Ini aja sama. Oke. Oke, seterusnya Haji Mansur dan Haja Siti. Habis. Ada lagi, dua lagi. Ambil gambar. Iya. Ini. Assalamualaikum, saya Jatisha binti Syahari, Syarifah binti Syahari. Saya menunaikan haji pada tahun 2024 bersama sahabat yang lain semua. Jika ditanya mengenai reunion tahun ini, macam saya berharap reunion ini akan kita akan boleh buat setiap tahun kalau boleh. Di situ kita boleh menambahkan mengikatkan tali persaudaraan, ukhuwah persahabatan antara jemaah haji. Dan dari situ juga kita boleh berkenalan dengan yang mana-mana jemaah haji lain juga. Kalau boleh tonton yang selepas tu, kita boleh berkenalan dan bercerita mengenai pengalaman haji kita semasa berada di Tanah Suci. Sama ada pakej muasasah ataupun pakej haji, kita boleh bertukar-tukar fikiran. Dan dengan itu kita boleh mengerat semua saat, mengeratkan lagi dan mengenangkan lagi keadaan kita semasa di Tanah Suci. Saya rasa lebih memang apalah, memang saya berharap akan dapat lagi, kita dapat buat lagi majlis yang akan datang di masa akan datang. Saya betul-betul berharap. Terima kasih. Assalamualaikum. Alhamdulillah, pandangan saya, kami daripada tabung haji berkaitan dengan program ini merupakan satu program yang sangat baik, tidak pernah lagi dilaksanakan oleh jemaah-jemaah haji seperti ini. Alhamdulillah, ini kali pertama jemaah haji daripada sana akan mengaturkan sendiri pertemuan
bersama sahabat-sahabat jemaah haji yang lain. Ini merupakan satu program yang sangat-sangat baik dan perlu diteruskan dan mengeratkan silaturahim di antara sesama jemaah, juga untuk menggamit semula memori bersama ketika di tanah suci. Majelis silaturahim ini perlu diteruskan dan tahun akan datang mengeratkan semua jemaah haji pada yang tahun lepas, dan kita harap dan berdoa semua semoga sihat walafiat dan panjang umur, kita jumpa lagi. Dan terima kasih kepada EJK dan semua pengurusi penganjur yang telah melaksanakan program ini dengan jayanya, dan terhibur dan makanan yang tersedia yang enak-enak. Masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perasaan saya perasaan saya sangat gembira dan berbesar hati kerana dapat hadir dalam majlis ini, iaitu Majlis Reunion Haji 2024. Okey, dan saya harap majlis ini dapat diteruskan lagi kerana ia beri banyak manfaat, dan boleh kita tambah lagi dan disediakan lagi dengan tazkirah-tazkirah. Itu sangat menarik perhatian kita yang dapat membantu di dalam meningkatkan ilmu kita, dan saya harap majlis ini dapat diteruskan lagi. Dan terima kasih juga lah kepada sahabat-sahabat surgawi kita yang menyumbang banyak hadiah, banyak makanan, dan semua sudi hadir. Hampir lebih kurang 90% lah peserta kita yang hadir. Diharapkan program ini dapat diteruskan. Tahniahlah buat sahabat-sahabat yang telah mengelola dengan jayanya majlis ini. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada 3 faktor kenapa saya hadir pada hari ini. Yang pertama sekali sebagai orang yang berkerjaan ialah kita senantiasa bersyukur. Yang kedua adalah adanya silaturahim, dan ketiga adanya peluang hadir kembali. Maka saya bersyukur sebab saya masih hidup hingga kini dan kawan-kawan saya. Jadi peluang yang ada itu harus digunakan jika kita dijemput datang bersama dengan rekan-rekan seperjuangan. Yang kedua ialah kita harus mengambil peluang. Selain kita diberikan peluang oleh Allah, bagaimana kami naik ke tanah suci mengunjungi Baitullah. Dan nampak sekarang tidak terjangka dalam saya untuk kemeriahan gini. Dan yang keempat ialah kami mulakan ini adalah satu permulaan yang baik, dan kami akan insya Allah akan menjadikan sebagai acara tahunan yang akan datang. Dan juga tahunan itulah kita akan tahu jumlah adakah kami sudah berkurangan, berapa yang telah kembali ke Rasulullah sehingga tahun hadapan. Itu yang sangat penting. Dan saya harap bahwa permulaan ini bukan yang pertama dan terakhir. Saya berdoa kepada Allah panjangkan umur semua rekan saya agar tahun depan kami akan berjumpa lagi di sini, dan insya Allah kami akan buat yang lebih meriah, lebih menarik, dan lebih bermakna. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haja Suzana ini peserta Diyufur Rahman daripada Jet Travel untuk tahun 2024. Alhamdulillah, setinggi-tinggi penghargaan saya ucapkan kepada semua jemaah haji untuk 2024. Alhamdulillah, pada hari ini kami dapat berkumpul bersama-sama setelah 1 tahun membedakan haji, dan hari ini kita dapat berfungsi. Saya rasa majlis yang saya bersama rakan-rakan yang hadir pada hari ini sangat bermakna, sebab kita dapat mengeratkan lagi ukhuwah, persahabatan, persaudaraan.
kita dapat berbual-bual sambil berkongsi pengalaman indah sewaktu kami mengerjakan haji pada tahun lalu. Alhamdulillah, majlis seumpama ini saya harap dapat diteruskan pada tahun-tahun akan datang ataupun juga mungkin jemaah haji pada tahun ini ataupun tahun-tahun hadapan berkongsi semula kenangan manis waktu ada di sana, dan mungkin insya-Allah pengalaman yang kami dapat sewaktu kami menunaikan haji pada tahun lalu, kalaulah kita tidak dapat mengerjakan haji, insya-Allah kita boleh kenang semula peristiwa lalu, dan insya-Allah jika ada umur panjang kita boleh menunaikan umrah dan kita boleh guna pakai semula apa yang telah kita lakukan sewaktu kita menjadi tetamunya pada tahun lalu, insya-Allah. Terima kasih tabung haji, terima kasih kepada pengurusi yang mengelolakan majlis ini. Alhamdulillah, saya sangat gembira pada hari ini. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tim kami Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, apa yang kita buat majlis pada hari ini, yaitu majlis jalinan kasih Jemaah Haji 2024. Tercetus idea ini atas perbincangan rakan-rakan di dalam grup kami, grup Haji 2024, untuk merancang satu program bagi menyatukan semula pengalaman kami sebagai jemaah haji pada 2024. Jadi alhamdulillah, syukur pada Allah SWT dengan izinnya kita dapat mengaturkan, dan hampir semua jemaah haji diberi kelapangan untuk haji. Jadi idea ini sebenarnya bermula dari idea yang macam gurau-gurau, tapi gurau-gurau seorang hamba Allah dikabulkan, dan kemudian dapat tim untuk bekerja sama dalam jawatan kuasa jawatan kuasa pengelolaan dengan sokongan semua. Syukur pada Allah SWT, hari ini kita dapat laksanakan satu program jalinan kasih Jemaah Haji 2024 pada hari ini 26 hari bulan 7 2024, 25 lebih setahun ya usia haji kami. Mudah-mudahan dengan program sebegini kami dapat meneruskan silaturahim, dan yang penting haji mabrur yang kami pegang terus menjadi amalan kami secara istiqomah. Itu saja. Terima kasih atas peluang yang diberi untuk bermurah ini. Terima kasih kepada tabung haji, terima kasih kepada penceramah Tuan Rafai Muhammad Energi, terima kasih kepada pengarah ALP Tuan Azmi atas tempat atau lokasi yang dipinjamkan ini. Mudah-mudahan semua pengorbanan kita mendapat keberkatan Allah SWT. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Okey, sebenarnya saya menawarkan diri untuk bukan premis ALP Sandakan ini sebab yang pertama ini tujuan untuk kita memperkenalkan penjenama baru daripada ALP Sandakan kepada executive campus Sandakan. So supaya kita dapat mengenali lebih ramai lah kaitan dengan penjenama. Yang kedua, dari segi kemudahan yang ada di sini, seperti kemudahan parking, lepas tu kalau tempat gambar, dan kita ada tasik, ada kemudahan padasukan, dan ini diorang anak-anak atau family yang mengantar jemaah ke sini, dia boleh gunakan kemudahan ini dan boleh melihat kemudahan yang ada. Kalau misalnya kemudahan padasukan, seorang boleh buat sukaneka pada masa akan datang. Dalam masa yang sama juga, kalau kita tengok, kita buat di Dewan TV di Teknik Kampus Sandakan, dia ada dalam Dewan, ada yang Dewan tertutup dan Dewan terbuka. Dan di situ family orang boleh duduk rehat di Dewan tertutup. Dan yang ketiga, kita cuba untuk
mengkomunitikan aktiviti yang kami sadarkan kepada komuniti, sebab ada sebahagian para jemaah yang belum tahu lagi sebenarnya aktiviti yang kami sadarkan. So dia itu kita sebagai satu mengkomunitikan aktiviti ya. Kemudian yang kedua, jemaah boleh berpeluang dalam tempoh masa dalam tujuan saya memberi peluang untuk menggunakan premis di aktiviti yang kami sadarkan. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada Jabatan Kuasa Pengelola dan jemaah-jemaah yang hadir. Memang saya tengok sungguh meriah dan kami cukup bangga dan rasa dapat berbuah seperti kami di Mekah dan di Madinah. Okey, terima kasih. Padang Arafah aku berserah, angin membawa harapan pasrah. Setiap nafas adalah tasbih, hati tenang walau dunia letih. Menuju Allah ku bawa rindu, menyebut namamu tiap waktu. Langkah berat namun hatiku tahu, kau tujuan yang tak pernah semu. Di padang Arafah aku berserah, angin membawa harapan pasrah. Setiap nafas adalah tasbih, hati tenang walau dunia letih. Padang Arafah aku berserah, angin membawa harap yang pasrah. Setiap nafas adalah tasbih, hati tenang walau dunia letih.